memerangi hawa nafsu carane kirane Jawa ki nek wiritane dhewe kanggo nafsu tetmaena muamalah nafsu amalah iki nek wiritane dhewe sampai detail kanggo nafsu supiah iki kanggo nafsu ono iki iki wiritane kuping iki wiritane mripat iki wiritane irung iki sumsum iki. Jika engkau terjerumus ke dalamnya, maka bertobatlah. Dina awak dhewe iki wis ngalami anu bertobat. Enteng tobat timbang hijrah. Jadi kata-kata hijrah iki materi kegayanan. Masalah hijrah iki pindah total. Awak dhewe nganggo istilah aku hijrah ya berarti. Kegayanan wis tobat wae nang enteng-enteng tobat. Aja kata-kata hijrah. Kata hijrah iki maknane pindah. Pindah total. Apa-apane. Makanya bikinannya pas enek festival hijrah ditolak karo BNU kae. Tidak ada nama festival hijrah. Hijrah festival. Ini yang Indonesia jadi teman pintu. Hijrah di festival. Tapi hijrah lagi pindah total. Dan tobat. Ya mampuane awak dhewe iki tobat. Aku pindah bet nah. Bertobatlah kepada Allah, mintalah ampunan kepadanya, kembalilah kepada Allah dan mohonlah pertolongan darinya. Niscaya engkau menjadi orang yang beriman. Jadikanlah bersuci, puasa, sholat, sabar, zikir, tilawah Al-Quran dan kebebasanmu sebagai senjata. Maka engkau akan selamat. Jadi, tobat, balik neh. Saya jadi wong sing beriman, akhir untuk tobat balik. Jadi kalah bersuci. Logikane piye kok tobat harus jadi wong beriman? Kan balik, jadi apik neh lho. Tobat neh. Jadi iman namanya kayak iman. Tobat iman neh lho. Man tobat, tobat. Nah, tobat neh lho. Paling enggak istighfar lah. Astagfirullahaladzim. Bar miso to bar apa langsung film astagfirullahaladzim. Kuwi berarti termasuk cek selamat. Timbang bar ngakoni dosa malah kayak leng popo lewi nak bila mendali. Dadi nek sampean kok ngalami bar ngakoni dosa, ngakoni sing maksiat, kok depan ning atine sampean walaupun gak mbok ucapno ning lambe, tapi nanti sampean kentek istighfar. To iling Gusti Allah itu termasuk jek wong sing selamat ning akhir zaman. Wis termasuk selamat kelase. Dan nek jamane Kanjeng Nabi ra kelas, ra payung demi gak payu tenan model tenan jaman Kanjeng Nabi. Saking soleh-soleh wong gane ngono lho. Nah saiki saking garang-garangane wong. Dadi atine ngithok wis takar parwa. Wis apik kan. Wis telah masuk golongan wong selamat. Niscaya engkau menjadi orang beriman, jadikanlah bersuci, puasa, sholat, sabar, zikir, tilawah Al-Quran dan kebebasanmu sebagai senjata, maka engkau akan selamat. Jadi terus wudu, poso, sholat, sabar, zikir, maca Al-Quran, terus bebasanmu sebagai senjata, maka engkau selamat. Maksudnya piye kebebasan yang kene bebas sangka hubud dunia, cinta pada dunia, ini jadi senjata. Tapi nak kene hubud dunia, malah kene gak jadi senjata. Nggono wong malah cicek, gampang remek, gampang loro, gampang guling dan tambah sebagainya. Soalnya hubud dunia. Salah logikanya piye? Ya dimanfaatkan dunia, nah akhirnya kita tidak dunia makanya gak dunia, makanya lemah, gampang rusak dan sebagainya. Dan itu harus mbok yakini teman-teman, wong iya ayat Al-Qur'an. Gak usah nilai iki watengan ndak kaya penak Mas. Gak pikir malah dadi dan sebagainya. Ya ora usah mungkin gak usah gawe gusare keyakinan. Kuwi lak pandangan mripatem metronom ketok ya wong apik, wong penak malah maju. Tapi hakikate kan gak roh. Maka nek ndelok kalau kula juga mata dua mata satu lah. Nah kalau ini roh. Jadi awake dhewe gak ndeli prasangka terus kowe ora ben kayak ngakoni elek kok ben ana Gusti Allah ganti prasangka ngono ning Gusti Allah.
Jika engkau dikalahkan, maka jadikanlah iman sebagai benteng. Jika ia masuk kepadamu, maka serahkanlah apapun kepada Allah. Gapailah tauhid, iman, makrifat, dan cinta karena Allah. Nah, menurut Robi Adawiyah, cinta kepada Allah itu ada 3 bagian. 1, nyebut jenenge tok cinta. Cinta pertama. Cinta kedua, melakukan kewajiban ini. Cinta ketiga, ya cinta karena Allah udah mau. Wis cinta itu dewi. Ya wis gak ada apa-apa kan, aku seneng wae. Ya, tapi yang pertama wi ndek ngerteni nek Gusti Allah wi pangeran ya, akhirnya aku seneng. Seneng tok tapi wi. Gak nglakoni kewajibane. Terus munggahne level kedua, seneng karo nglakoni kewajibane. Tapi cek dhuwur neh wi, dhuwur dhewe seneng karo Gusti Allah wis ngono. Nah, Robi Adawiyah. Di tingkatannya mahabbah itu menurut Robi Adawiyah ada 3 tok. Gapailah tauhid, iman, makrifat, dan cinta karena Allah. Jadi gapai, berarti kan kena digapai tauhid, iman, makrifat itu. Ketok ngene ngawang. Makanya ini Mbah Jawa di jelas wiritane iki. Mau wiritane kanggo irung iki kanggo manggoke ning roh, sire ning roh. Aku wiritane ya hayu ya hayu ya hayu ngono wiritane. Kuwi kanggo ndelok barang sing ra ketok. Jadi irung wi pujiane apa? Manggoke ning ndi? Gunane apa dari kanggo ndelok libanar roh. Kok mripat kuwi ngono nang apa enak. Sampai telmu. Aku bermimpi seakan sedang berada di depan arsy. Aku berseru, ya Robbi, dia menjawab, aku mendengarmu, hambaku. Aku katakan, oh Tuhanku. Lalu arsy tiba-tiba bergetar. Aku katakan, oh Tuhanku. Lalu Lauhul Mahfuz dan kalam bergetar. Aku katakan, aku meminta perlindungan darimu. Aku berlindung denganmu dari ajakan-ajakan hawa nafsu, syahwat, setan, dan dunia. Sesungguhnya itu semua menjatuhkan manusia dari tempat tertinggi al-ala iliyin ke tempat rendah asfal safilin. Jadi apa jenenge? Sahabat, nuruti hawa nafsu, nuruti setan, seneng donya kuwi sesungguhnya hakikate nyeblok ning awake dhewe, nyeblok derajate awake dhewe. Medal jumbange panggoke kene ning paling dhuwur malah anjlok ning safilin. Lebih cepat dari kedipan mata. Anjloke karo kedipan mata kuwi cek cepet iki. Nah, kene ngurang lakoni 5 gitu ya. Jadi apa menuruti hawa nafsu, sahabat, setan, dunia. Itu langsung anjlok derajate kuwi cepete anjloke kuwi ngungkuli kedipan mata. Engkau Maha mengetahui akan hal itu, Tuhan. Tidak ada daya dan upaya kecuali dengan pertolonganmu. Aku bermimpi berada di dalam malakut tertinggi, al-malakut al-a'la, di bawah arsy. Jadi di bawah arsy kuwi jenenge alam malakut. Alam malakut kuwi ana sing alam tertinggi, malakut tertinggi. Manggo Jibril dan bukan kawan kuwi jenenge al-a'la, malakut al-a'la. Lah arsy kuwi ngono singgasane Gusti Allah. Arsy apa jenenge malaikat. Tempat yang di dalamnya terdapat banyak makhluk hidup. Seekor anjing dilepaskan untuk berburu dan berhasil mendapatkan buruannya. Lalu ada seseorang mengambil buruan tersebut dari anjing itu dan berkata, ulama umat telah sepakat tentang hukum bolehnya memakan hasil buruan ini. Ia halal dan disunahkan disimpan oleh tuannya. Aku tidur dan bermimpi. Kami sedang berkumpul di tempat lain dan diberi keistimewaan untuk masuk menghadap kepada Allah yang Maha Benar. Seakan aku berada di depannya, aku katakan, wahai Tuanku, orang ini tidak memberikan sesuatu padaku kecuali yang rumit. Lalu di suatu pintu ada seorang hamba yang meminta penjelasan tentang Allah dengan kecerdasan dan mengenalnya dengan kepintaran. Dia tidak tahu bahwa hal tersebut adalah bagian dari risyasah atau kepemimpinan. Hal terakhir yang keluar dari kepala orang-orang syidik adalah mencintai jiwa kepemimpinan menjadi pemimpin. Sementara itu, kepemimpinan orang-orang syidik dapat dilihat dari 4 sisi, yaitu ilmu, amal, kemiskinan, serta terlepas dari daya dan upaya. Jadi, nak delok pemimpin, nak jadi pemimpin wong syidik tenan, mesti iki duweni ilmu, amal, kemiskinan, serta terlepas dari daya dan upaya.
Lah kemiskinan iki boleh diartikan sangat luas. Uga terus juga maksudnya piras duyan dunya. Lah kumpene sugih ta piras dunya ya apik berarti wong sithik tenan iki nek dipercaya. Mereka mengetahui bahwa ilmu merupakan derajat tertinggi dan kebodohan adalah sifat paling buruk. Mereka mengetahui dan mengamalkan apa yang mereka pelajari. Bahkan mereka mengetahui bahwa hal tersebut tidak sempurna, kecuali rasa fakir membutuhkan kepada Allah di segala urusan. Mereka mengetahui dan mengamalkannya. Jika mereka paham, maka mereka akan mengamalkan apa yang Allah ketahui dari mereka. Anjing lebih paham dibandingkan mereka karena anjing bangkit bergerak sebab keinginan tuannya, bukan keinginannya sendirinya. Umat telah sepakat bahwa hasil buruan anjing halal. Mereka telah salah mengambil jalan menuju Allah. Tetapi benar dalam menapaki jalan amal soleh. Aku tertidur dan berkata, apakah ini jalan menuju Allah? Lalu dia memanggilku, lihatlah eksistensimu. Apakah engkau menjadikannya ada? Tidak. Bahkan Allah menjadikanmu dan ada karena anugerahnya. Lihatlah keberadaanmu di dalam perut ibumu ke perut ibumu. Apakah engkau ada karena hal lain? Tidak. Allah membuat keberadaanmu dengan anugerahnya. Engkau mengetahui betapa banyak anugerah yang telah Allah berikan kepadamu. Engkau tahu bahwa gerakan-gerakan itu adalah anugerah Allah kepadamu. Jika ada amalan dan usahamu yang menentangmu, tenggelamkanlah ia dalam anugerah Allah sebelum ia menenggelamkanmu. Jadi nek gerakan-gerakan kuwi termasuk anugerah Gusti Allah. Apa wae sing diwenehi kene kuwi termasuk anugerah saka Gusti Allah. Dadi ngono. Dadi rasa nemen-nemen delok anugerah. Awak dhewe iki sebenarnya kayak anugerah Gusti Allah. Enek kene ketok, eksistensine kene enek, kuwi gara-gara anugerah Gusti Allah. Nah, karo Gusti Allah gak anugerah, eksistensine kene wis gak enek. Wis kaya dingin siaran kae. Berarti wis gak oleh anugerah Gusti Allah. Diangkat buset. Nah, nyantuk mulai buka opo tenan. Jika ada amalan dan usahamu yang menentangmu, tenggelamkanlah ia dalam anugerah Allah sebelum ia menenggelamkanmu. Nah, maksudnya iki nek enek amalan utawa usaha sing menentangmu, tenggelamkanlah ia dalam anugerah Allah sebelum ia menenggelamkanmu. Jadi apa maknane tawakal? Dadi awak dhewe nek duwe usaha, duwe pinginan, duwe apa jenenge sing kira-kira menentangmu, maksud menentang piye? Mengene awake dhewe apik malah dikon ngoyo, mangane kene ra doyan rekoso malah kon rekoso dan sebagainya. Ya, kuwi tenggelamno ning anugerah Gusti Allah sebelum ia menenggelamkan Mas. Soalnya apa nek kene gak tawakal, iso-iso kene pangan karo non usahane kene dhewe kuwi. Cita-citane kene dhewe kuwi. Makane nek duwe cita-cita, duwe amalan, duwe usaha kuwi aja dituruti nemen-nemen. Soale kuwi bakal nenggelamno awak dhewe gak nenggelamno ning swarga. Ning duwe arep Gusti Allah. Makane kata-kata ning Indonesia wi rada kleru wi. Kerja banting tulang, kok tulang dibanting piye? Remuk to. Kok mesti menjerusi kok mati ngono. Iki kata-kata iki kaya ya kleru. Bekerjalah kamu banting tulang. Tulang dibanting mati to jurusane. Orang nasi tujuannya kita kehidupan loh Mas. Hormatilah loh, hormati nek nggurinane. Hormatkan. Hormati loh ini. Berarti mati loh yang hormati wong, hormati mati. Orang nek kehidupan beras menjadi senang begini. Kan sungker tahu ya dia. Aku bertanya kepada guruku tentang sabda Nabi Muhammad SAW. Al-mu'minu la yadillu nafsah. Orang yang beriman tidak menghinakan dirinya. Kemudian beliau berkata kepadaku, maksudnya adalah tidak tunduk kepada hawa nafsu. Beliau berkata padaku, orang yang memiliki sifat-sifat ini adalah orang bakhil dan tercela. Ya, ini takut fakir kepada Allah, berprasangka buruk, merendahkan orang mukmin dan memilih hawa nafsu. Jadi Kanjeng Nabi nggak ya itu sih Kanjeng Nabi cirine wong beriman iku termasuk sing orang gawe awake dhewe hina. Lah gawe awake dhewe hina kuwi meliputi sifat-sifat apa? Sifat medhit, sifat tercela,
wedi melarat, fakir kepada Allah, berprasangka buruk ning gone Gusti Allah, merendahkan orang mukmin. Maksud merendahkan orang mukmin piye? Seneng ngelok-ngelokno kancane dhewe, berarti ngono. Aku ngelokno dadang pintu dan sebagainya, ngono. Kan padha-padha Islame berarti mukmin. Terus memilih hawa nafsu. Luwih nuruti hawa nafsu lah. Kuwi wong sing padha wae karo ngrendahno derajate dhewe. Berarti wong gak beriman nek wong nglakoni ngono secara enggak langsung ngono lho. Makane iman ya abot. Dadi iman ora kena dipatokno wis pas salat sembahyang apik, poso wajib gak tau bolong, poso sunah mesti ora tau bolong, salat tahajud mendino ben gak kuwi definisine ngono lho. Wong saiki kewalik-walik mari nang jalan kiai-kiai. Definisine wong beriman wong sing sregep sembahyang. Tapi kelakone elek. Lha kan padha ora kira to. Wong pertama mesti gak gelem langsung mengambil intisarine lho. Intisari kan makarimal akhlak. Kanjeng Nabi diutusi kanggo memperbaiki akhlak. Berarti apa? Kelakuan sing apik, apik sing lagi Islam, apik sing lagi salat ngono lho. Nek salat sing apik rumput kuwi kok salat tetep nyelakane kancane, ngombe dan sebagainya. Medhit to lawi. Saiki sing genjor-genjor kuwi terus. Apa-apa nek dengen ping kabul yo kon tahajud sik. Apik karo wong ora tau tahajud dedekan. Yo tahun-tahun nanti orang mandi tuh dengan orang seblok. Sepertinya apa? Orang yang paling menyayangi sesama manusia adalah orang yang menyayangi orang-orang yang tidak mengindahkan nafsunya. Jadi kebalikannya, wong sing gak milih hawa nafsu, cirine wong sing seneng podo karo tangga teparu ya seneng, karo kancane ya seneng dan sebagainya. Iki wong sing termasuk nolak hawa nafsu nih. Lah seneng kuwi ora tau terus berlebihan, pengen seneng tangga awak dhewe ora dipopo, brek dikene tanggane kabeh ya konyol. Mane seneng iki ya apik. Urip gaya. Apakah engkau mengetahui obat untuk orang yang terputus dari muamalah dan tidak bisa mendapatkan hakikat musyahadah? Obatnya ada 4, yaitu meninggalkan nafsu ketika menghadap Allah tanpa daya dan upaya, pasrah terhadap perintah Allah tanpa diikuti oleh pilihan bersamanya. Kedua obat ini bersifat batin, sementara obat lahir adalah mencela anggota badan jika melakukan pelanggaran agama dan melakukan kewajiban-kewajiban. Setelah itu duduk berzikir dan fokus kepada Allah dengan memutus segala sesuatu selainnya. Jadi obate kanggo wong sing terputus dari muamalah. Maksud terputus dari muamalah piye? Ora iso muamalah iki perbuatan baik lho. Ibadah sing apik di luar ibadah mahdhah. Kuwi jenenge ibadah muamalah. Contoh Mas Jepi apik karo tanggane, Mas Jepi apik karo gurune, Mas Jepi karo apik karo batai dan kanca-kancane itu masuk ibadah muamalah sing ora mahdhah. Jadi di luar ibadah 5 winum ya, salat, haji, zakat, poso. Kuwi jenenge ibadah muamalah. Lah wong pengen balik ning muamalah nih, iso ngalami ibadah muamalah. Kuwi kudu 4 obate. Sing obate loro kanggo batin. Iki gak enak ning apotek iki. Obate meninggalkan nafsu ketika menghadap Allah. Jadi kita tidak bernafsu dulu. Jadi pas kena sholat tidak bernafsu. Aku sholat berzikrul lancar dan walawi. Nah, jika ada kata-kata ben berarti bernafsu, ngono. Praini ngono iki. Salah ngono. Yo ora pengen petuk Gusti Allah, yo salah. Wah, kate ora pengen petuk-petuk kok ngono. Salah gak ngrasakno ngono. Iki ngono diwalik ngono iki gayane. Salah gak ngrasakno. Nek kowe rasakno petuk dino ya to. Ora petuk nang ndi kene obak-obak ning Gusti Allah. Jadi ngrasakno nek dadak rasa bernafsu. Nek jek bernafsu utawa ngoyo nggo upaya, lah iki urung masuk. Dikongkon pasrah. Jadi kene ibadah iki kudu pasrah salat itu. Pasrah terhadap perintah Allah tanpa diikuti oleh pilihan bersamanya. Dinas pasrah wis ora usah rasa diikuti pilih-pilihan neh ngono. Pengin ngene, pengen karo Gusti Allah, pengen para Gusti Allah, pengen dina karo Gusti Allah dan sebagainya ya ora usah. Soale yo kepinginan sing konyol ora sini sebenarnya, nek sadari tenan. Lah kok nek balik neh bono kene takon Gusti Allah. Lho dina karo kowe kok ciping karo aku pas tembe. Terus pengen nemu karo sapa ki asik jenenge iki jelas.
Jalan sing jelas. Makanya kadang kalau jalan kene ra tak kabul ya Allah. Mungkin bisa ket parkan dengan. Kita ki jalan pikir ra jelas gitu. Om dino wis parek. Makanya gak usah bernafsu. Pasrah gawe obate. Obat lahir, obat sing ketok mencela anggota badan jika melakukan pelanggaran agama. Maksudnya gue awake gak nglakoni salat ya kok goblok yo ya aku yo gak salah demen. Malah aku ngopi ngono. Tiba ngono ono dhewe. Itu termasuk cara mencintai diri sendiri. Sewenang-wenang ngomong kancane sing apik. Awake dhewe mau nglakoni apik. Lha iki jenenge gak mencintai diri sendiri, rela awake dhewe klebu kobong bugeni. Penting aku kancaku mending gak mau. Lah aneh to jenenge iki. Oh, awake dhewe dipikir. Jadi nek pas kene nglakoni elek langsung istighfar ya Allah pintu penjuru ya Allah. Kok gak salat sih ngono. Walaupun ku ngomong gak langsung salat ya ora apa-apa, wis apik ngono. Dadi apa jenenge kun fayakun ini berlangsung loh, gak langsung des enggak proses. Lah awam saiki ngakon elek krasa elek apa bertobat mengisau iso salah. Masih langsung ngakon butuh salat enggak. Angel menungso itu mesti beristighfar dalam bari kang 5 menit kadang cip ngakoni neh kok ngono. Tapi paling enggak sudah bibit-bibit pengakuan bahwa ngakoni salah. Jika melakukan pelanggaran agama, melakukan kewajiban. Jadi melakukan kewajiban. Setelah itu duduk berzikir dan fokus kepada Allah dengan memutus segala sesuatu selainnya. Lagi iki Buddha atau Hindu jenenge Tantra, Mahayana, jenenge Dewarna, Devaka iki. Duduk meditasi ya iki, duduk berzikir dan fokus kepada Allah dan memutus segala sesuatu selainnya. Jadi nek wis duduk fokus niki, wis gak sampe liyane, iki pikir wis tok. Allah berfirman dalam surat Al-Muzammil ayat 73. Wad'kur isma rabbika wa tatabbatal ilaihi tabtila. Sebutlah nama Tuhanmu dan beribadalah kepadanya dengan sepenuh hati. Orang yang ingin mendapatkan pujian dari manusia, maka dia hanya akan memuliakan dirinya dari manusia, sama sekali bukan dari Allah. Nak pingin dimuliakan Gusti Allah, kuwi yo ora terus aleman bagusmu. Nak nek kancane bunga-bunga, ya Allah, astagfirullahaladzim, alhamdulillah, dhewe ra tau muni. Nah, iki berarti pingin dimuliakan manusa, ora pingin dimuliakan Gusti Allah. Ya kalau ketekan, kalau bosok malah. Tapi nak pingin dimulai Gusti Allah, wis mesti jelas jose terus ngono lho. Udah gitu iki. Nek ana menungso kadang memang mau digeser kok. Sak detik geser peke kok. Apik ganti ngelakno wong kok lho. Dadi nak mulya iki pengin dimulai Gusti Allah aja mulya ning ngarepe menungso. Soale menungso iki gampang geser. Nek Gusti Allah gak arah. Tetep tak bakok kekal. Jadi nyebut asma Gusti Allah, Allah ini ati wae. Gak banter. Nah, apa mungkin banter to Mas? Napi banter dhewean. Ning lapangan to ning opo. Aja pas nek kancane akeh jenenge aleman golek rai. Ini kok dosa. Terus bab dosa. Bagi yang tidak ingin menanggung bahaya dosa, maka berdoalah. Bismillahirrahmanirrahim dengan ini. A'udzu bika min adzabika yauma syi'ta ibadaka wa a'udzu bika min ajilil adzab wa min su'il hisab wa innaka la'ufur rahim. Rabbi inni dzalamtu nafsi dzulman katsiran faghfirli wa tub 'alayya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Hamba berlindung kepadamu dari siksamu di hari engkau menyebar hamba-hambamu, dan hamba berlindung kepadamu dari cepatnya siksaan dan dari jeleknya perhitungan. Sungguh engkau adalah yang maha pengasih dan maha penyayang. Tuhanku, sungguh hamba mengenai diriku sendiri dengan kezaliman yang sangat banyak. Ampunilah hamba dan terima taubatku. Tidak ada Tuhan selain engkau. Lagi kita mendengar Nabi Adam. Maha suci engkau, sesungguhnya aku adalah termasuk orang-orang yang zalim. Jadi dengar Nabi Adam. Alhamdulillah.
Aku merenungi dosa-dosaku, kemudian sebuah suara berkata kepadaku, engkau telah melupakan janjiku, lalai terhadap kasih sayangku, dan mengingat pengorbananmu untuk mendekatkan diri kepadaku, tetapi melupakan apa yang membuatku menyayangimu. Di manakah kedudukanmu dari penyebutan ilmu dan kehendakku? Sebelum melakukan sesuatu, lalu aku memunculkanmu atas kuasaku dan keistimewaan kehendakku atas ilmuku. Jika engkau ingin agar hatimu tidak berkarat, tidak bersentuhan dengan kesusahan, kesukaran, dan dosa, maka perbanyaklah membaca doa berikut. Ini nak pingin atine gak teyeng gitu, tidak tersentuh dengan kesusahan, orang alami kesukaran, tan dosa, jadi perbanyaklah membaca doa berikut. Subhanallahi bihamdi subhanallahil azim, la ilaha illallah, Allahumma sabit ilmiha fi qalbi waghfirli dhanbi waghfirli lil mu'minina wal mu'minat qulil hamdulillahi wassalamun ala ibadihi alladzina istafa. Maha suci Allah dengan pujian kepadanya, Maha suci Allah yang maha agung, tiada Tuhan selain Allah, yang Allah tetapkan ilmunya di dalam hatiku. Dan ampunilah dosaku, ampunilah dosa-dosa orang yang beriman, baik laki-laki maupun perempuan. Katakanlah segala puji bagi Allah dan alam sejahtera atas hamba-hambanya yang dipilihnya. Dan salam sejahtera ke alam, dan salam sejahtera atas hamba-hambanya yang dipilihnya. Surat An-Naml. Ini Al-Quran, surat An-Naml ayat 27. Ini nak makanya nak kui ditandai dalam Allah setiap ajaran gane apa jenenge Syekh Saman Al-Fadani wis masuk. Allahumma firli li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummatan Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummatan Sayyidina Muhammad, Allahumma jebur ummatan Sayyidina Muhammad. Ya wis masuk. Awak dhewe ora ndonga dhewe ndonga mati kan Nabi sak mono sak donya. Gusti Allah ampuni dosane umat Kanjeng Nabi, hapus, tutupi, mastur, berarti mastur gak ketok di masturno, tutupi aib-aibe umat Kanjeng Nabi. Lho salam dunya mboten kan. Nabi kok fitnah lo ya. Nah kalau wirid ya ora. Jadi paling gak iki ndone wiritane wali lho paling gak. Iki wiritane wali ngono. Ora enek wong paling mesti paling boten dengan awake dhewe ya to. Ya Allah mesti panjenengan paling rezeki kata berkah. Ini dengan awake dhewe. Tapi nak Allah mafirli sing widik mang dengan Syekh Saman Al-Fadani widik mang kanggo dongane umat Kanjeng Nabi. Dambel piye? Piye didongakno oleh apa jenenge cipratane sak donya umat Kanjeng Nabi. Logikane. Makane kita mau terus kowe HP bukan ya bar subuh karo bar asar utawa bar maghrib. Itu 2 kali. Wiridane kata Allah. Aku gak iso bar asar Mas bar maghrib. Iki subuhan. Dia nangkep bengi ngene. Kok wis cek iso turu ya ta, anu subuhan se. Kok nak pengen turu jam-jam 8 jam 9 turu ya apa. Aja langsung turu bar subuh. Penduduk mulai saya lah bilang saya jam-jam 8 jam 9 gak kuat ranan turu dah apa. Tapi aja turu langsung aja. Tapi kalau nak begini gak mulai kok subuh kerinan tetep lakoni ini tidak apa-apa. Maksudnya timbang kene tangi subuh ya kono bengi gak nyangkru geragal gunung takhim faro subuh tangi terus turun neh kuwi luwih apik sebelum subuh kerinan subuh mbok padha tinimbang kowe kok subuhane pas pantun subuh tapi baru turu. Lha nak jirene ulama termasuk jiri Mbah Menjuber kuwi luwih apik subuh karinan. Masih jam karinan ya tak iki jam 7 subuhan ana kuwi kan mulai terus dari iku. Timbang subuhan pas tet jam 3:30 jam 4 ya iki subuh. Jam 4 subuhan baru turu ngono. Luwih apik subuh karinan. Mbok kontok-kontok gak apa-apa tapi bari kan mulai terus. Saya contoh pitik di rezeki ya. Ya ora ngono asline. Ben awak dhewe iki melek iki ngerti biarin dunya ngerti anugerah Gusti Allah. Tujuane ora harus rezekine toko pitik nek ben menyongsong dunya iki.